aleyküm, bu Haberler programması, studiyada Yevgeniya Pekunova. Bugün böyle vaqalar aqqında ikâye etecekmiz. İşğal etilgen Qırımda siyasiy mabüslerge varaqalar yazıldı. Odessada Ukraina-Amerika Sibris talimleri başlandı. Sumı vilâyetinde Konotop yanında keçken uruşnıñ 360 yıllığı qayd etildi. İşğal etilgen Aqmescit apishanesinde tutulğan mabüsler arasında qızamıq tapıldı. Bu aqta işğalci Krıminform agentligi haber etmekte. Qızamıq sebebinden bir qaç kameralarda karantin ilân etildi. Hastalanğan ukrain siyasiy mabüsler barmı ve hastalıqqa qarşı yapılğan areketler aqqında biz adliyeci Lilâ Gemeciden soradıq. Bugünki künde siyasiy mabüsler arasında qızamıq olğan soyları yoq. Hastalanuv havfını eksiltmek içün ot insanlarnı çaresi olğanı qadar uzaqlaştırmaq kerek. Lâkin amelde körgenimiz kibi, karantin üceyreden mahkemege alıp ketilgen insanlar aynı maşinalarğa mindirile. Karantin üceyrede tutulğan mabüsler mahkemege kelgen diger insanlarnen, olarnı ketirgen qaravullarnen de kontaktta ola. Bu sebepten hastalanuv telükesi ep bir arta. Qırım mabüslerine yazılğan mektüpler, tahminen 500 varaqanı Qırım birdemliginiñ turuşuvında imzaladılar. Anda ne aqqında yazılğanını levhamızda seyir etiñiz. Birinciden, men sevimli oğlum Serverge, Diger qaraman balalarımızğa olarnı sevgenimiz, beklemege devam etkenimiz aqqında yazdım. Öz duyğularımıznı mına bu varaqqa mektüp vastasınen olar bizni eşitsin dep yazdım ve bu satırlarnı oqup, olarnıñ yanında olğanımıznı is etsinler. İlk evelâ, bu maneviy bir destektir, olar buña pek quvana. Siyasiy mabüslerden cevap olaraq pek sıq mektüp alamız. Olar halqı ve dindaşları olarnen beraber olğanına pek quvanalar, parmaqlıq artında ola turıp bile bu sıcaqlıq ve qol tutqanımıznı is eteler. Ukrainadan kelgen on, on beş dane mektüp bar, men bilesem, olar buña da pek sevinir, böylece olar Qırım tışında da olarğa qol tutqanlarını añlarlar. Server. Server, Ruslan, Riza, Remzi, Osman, men bu yigitlerni tanığanımdan ğurur duyam. Olarnen tek yahşı şeyler, ümüt ve er şey yoluna kirecegi aqqında laf etmek mümkün. Ukrain delegatsiyası PACEde öz işini toqtattı. Bu qararnı Tış işler boyunca Yuqarı Şurasınıñ komiteti çıqardı. Venetsian komissiyasınıñ qararı çıqaruvından evel ukrain vekilleri oturışuvlarda iştirak etmeycekler. Bu aqta Ukraina delegatsiyanıñ başı Vladimir Aryev ayttı. O, PACEge ne şartlarda qaytılacağı aqqında ayttı. İşimizni tekrar devam ettirmek içün Rusiye tarafından PASE muqavelesi tevsiye etilgen esas maddeler yerine ketirilmeli, yani iç bir şart qoymadan deñizci ve siyasiy mabüslerniñ azat etilüvi, ilhaq etilgen Qırımda şart qoymadan qırımtatarlarnıñ aq-uquqlarını tiklenüvi, Yuqarı Şurasınıñ başına PASE davetnamelerini keri çağırmağa aqqı bermekni, Ukraina Yuqarı Şurasına yapılacaq müddetten evelki saylavlarda nezaretçi olaraq iştirak etüvni tevsiye etüv. Keçken afta Avropa Şurası Parlament Assambleyası Rusiye delegatsiyasınıñ RİA aqqı hatırluvı aqqında rezolütsiya çıqardı. 2014 senesi Qırım işğalinden soñ Rusiye delegatsiyası RİA aqqından marum etilgen edi. Neticede Rusiyeniñ 77 million yevro borcu qaldı ve o Avropa Şurasından çıqacaq dep qorquzıp başladı. Keçken afta bütün sanktsiyalarnı red etilip, borclarnı ödemege mecbur etildi, faqat Rusiye iç bir rezolütsiyanı yerine ketirmedi. Bugünden başlap işğal etilgen Aqmescit, Yalta ve Aluşta şeer avtobus trolleybuslarınıñ fiyatı köterildi. Bu aqta işğalci Qırım fiyatları boyunca devlet komitetiniñ saifesinde ilân etilmekte. Fiyatlar 20 faizden ziyade köterildi. Şimdi yolcular 14 ruble yerine 17 ruble ödemek kerek. Fiyat köterilüviniñ teşebbüsçisi Krım trolleybus işhanesi oldı. Soñ kere işğal etilgen Qırımda naqliyat fiyatları eki yıldan evel köterilgen edi. Lenin rayonındaki Mama köyünde çölniñ 12 gektarı yandı. Bu aqta işğalci Rusiye Qırım boyunca MÇS idaresi haber etmekte. Onıñ malümatına köre, ateş küçlü yel sebebinden darqalğan. Yanğın eki saat içinde söndürilmege devam etken. Umumen iyün ayı içinde 388 yanğın çıqqan, olarda 32-si keçken kün içinde çıqtı. Ukrayina, Amerika, Sea Breeze 2019 talimleri başlandı. Açıluvı Odesada keçirildi. Talimler iyünniñ on ekisine qadar devam etecek. On doquz devletten kelgen tahminen 300 arbiy iştirak etecek. Talimlerniñ maqsadı, krizisli regionda milletlerarası telükesizlik operatsiyasını keçirüv. Bugünden itibaren başlanğan ilk aftada bu operatsiyanıñ munasip planı azırlanacaq, kelecek afta ise, bu afta planlaştırılğan operatsiyanıñ denevi yapılacaq. Sea Breeze-de iştirak etecek quvetler duşmanğa free-play rejiminde qarşılıq kösterecegine dair munasip qararlar qabul etmeli. Esas maqsat ne olğanına baqmadan, biz ukrainalı ortaqlarımıznen beraber er yıl Sea Breeze-ni keçirmege devam etecekmiz. Bu yıl 19 ortaq devlet iştirak etecek. Men bellesem, Ukrainanıñ dostu, ortağı olğan işbu devletlerniñ küçü Qaradeñiz regionında istiqrar temin etilüvi oğrunda bizni pek kârlı bir vaziyetke qoya. Sumı vilâyetinde Konotop uruşı, yani qırımtatar ve ukrainlılar Moskovağa qarşı uruşnıñ 360 yıllığı qayd etildi. Kelgen ukrainlı ve qırımtatarlar çiçekler qoydılar, eski pıçaqlarnı dögip, uruş rekonstruktsiyasında iştirak ettiler. Tedbir nasıl keçkenini mühbirlerimiz kördi. Sumı vilâyeti Konotop şeerine yaqın yerleşken Şablâ abidesi yanında bir qaç yüz insan toplana. 360 yıl evelsi bu yerde ukrainlarınen qırımtatarlar rus ordusına qarşı cenkleşken. В данном случае совместно Bu vaziyette ukrain ve qırımtatar ordusıları ruslarğa yahşı darbe urğan. 360 yıl keçti, duşman ep aynı. Biz mektepte qatnağan sovet devrinde tarihnıñ pek büyür bir müddetini kesilip alınğan edi, şu cümleden Konotop uruşı da. Albuki bu ukrain devletçiliginiñ esasına temel taşı olğan pek ciddiy bir vaqiadır. Для нас велика честь бути саме на цьому полі. Mına Konotop uruşınıñ nişanlanmaq bizim içün büyük bir ğururdır, çünki ukrain tarihında buña beñzer meşur ğalebeler pek az. Festival iştirakçileri bayram yürüşine toplanıp, 18 metralıq Ukraina bayrağını qollarına aldılar. Yürüş İvan Vıgovskoy adına abidesine çiçek qoyulışınen bitti, öyle de musafirler içün eglenceler azırlandı. Çöküçnen urmaqnı begendim. Ми зробили реконструкцію ось такого ножичка. Mına böyle bir pıçaçıqnı rekonstruktsiya yaptıq. Böyle soyunı qadimiy skitler de qullanğan eken, fraglar ile tatarlar da qullanğan. Angelina rekonstruktsiya uruşınıñ iştirakçisi. Bu uruşnı canlandıruv, urba deñiştirüv kibi degil, bunı kerçekten de körgen kibi olam. Tarihımızğa dalıp, vaqialarnıñ nasıl keçkenini körmek, olardan birisi olğanını tasavvur etmek, kim yeñgenini körmek, tarihımızğa bir isse qoşmaq, bu pek hoş bir duyğu. Четвертим героєм. І от ми бачимо. Rekonstruktsiya eki bölükke ayırılğan edi. Oksana Hutsol, Midat Halil, Diana Krahmatova, Valeriy Kovalenko, Haberler, UA Qırım. Programmamız soñuna yetti. Siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Bizni seyir etiñiz ve UA Qırım saifesine qoşulıñız. Körüşkence.